Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar Arkanor beinna thaimor mazé duniyairé dase albeda diyóre, cóhidor tiket loiyóre duniyaittú giyé goi, gella hailla 13 tarík, Bormar thaim, beinna thaimor mazé. Te añárar cóhidi báiwar nam óiye dé Háfez Enayetullah, bafor nam Moloi Ali. Busidongor Attábaing Badega Uzur, ziyán niki añárar cóhidi bái íbar dase fara óiye dé Kerenza. Te alhamdulillah, kúcir hotá, aziya dase bái íbar, añárar cóhidi bái íbar dase Háfez Enayetullah sáfor femili ókkol, egana guccí ahale aiyal ókkole dase fohór gorí Ruáingga koumor muúntu duáñre bisiyóre hotá hoói faribóu. Ó Ruáingga zati ókkol, tuáñra fura Ruáingga zatilla, fura Arkanolla bóli aziya dase añárar femili bútottu zibá Háfez Enayetullah asé, sáf asé, ibáye dase kurbani di duniyaittú albeda loiyóre, jonnotor tigot, cóhidor tigot loiyóre dase duniyaittú giyé goi, en hoiyóre fohóror sáte hoói faribóu. Kiyá? Ítarar hándanottú, Háfez Enayetullah sáfor hándanottú aziya fottí zone fohór gorí faribóu. Allaye ítarar femiliré, ahale aiyaloré dase sobor ata formuk. Onorá fottí zone dua goríba. Bicí afsusor hotá mor báiyain. Arkanor juwan ókkol hár zagar mazé, Bangladecór mazé, hár zagar mazé rasta bái háñçile fon no fán. Endilla juwan ókkol Ruáingga koumottú. Kintu Arkanor zobinor mazé zoinna honikka toiyar nái. Beggúne entezar gorédde, hodé Arkanor hók loibóu, ARSA-ye loibóu, hoóñttole hone hóbo. Ítarar hóbora hóbori ki soler? Ítara hodé Mog bagi mari tari farenné, añára hodé Arkanot zai faijjum né. Hoódde hone? Ó morotfuainnúne. Ze morotfuainnún niki endilla morotfuain boni giyé goi. Mesal, example, onoráre ekkán buzái di, Ruáingga mesal eriya. Uggúa bóle morotfua, morotfua wá dase hár thaimor mazé maiyafuaindór fúañti táke. Maiyafuaindór fúañti táiti táiti íte endilla morotfua boni giyé goi de, íte morotfuaindór fúañti áñçile ítattu bála uddúa nolage, íte mani 24 gónta maiyafuaindór fúañti táke de. Gofa hó, gofa cofa, fúañijjagiri gorá, hána fina há, mani uçók boiçók gorá, beggín maiyafuaindór fúañti 24 gónta táke. Ítar háñza, ítar dase solafira beggín maiyafuaindólla boni giyé goi, kiyá táiti táiti wá. Te eddin dase maiyafuaindór sangor fúañti íte dase boiyóre gofa cofa gorér morotfua íba. Acanokor mazé dase uggúa háf góille, dhoóñr halantara háf, añárar decór mazé góle de, Kuran Uttolor mazé éilla ariya. Háffa zottó góille mottor, ítara sangor mazé beggúne guzoredde, hodé uggúa morotfuaintuwó, uggúa beçaintuwó, morotfuaintuwó, hodé háffa maribólla. E sular mazé óde utiyó dhak maredde, zibá maiyafuaindór fúañti hár thaimor mazé táke de hícera boni giyé de asé, ítiyó dhak maredde hodé beçaintuwó, morotfuaintuwó, háffa maribólla. Éçe uggúa maiyafuaye asé mazé kiyál goijjé. Hodé uçá tui morotfua no né? Tottú morotfua de yían foóra giyó niki? Endilla gairot sára hotá ken hoór? Hícera ókkole hoóde éilla hotá ken hoór? Tui morotfua baade morotfuaintuwá de hoór. Yá yó mor Arkanor juwan ókkol. Onorá morotfuainne maiyafuain yían onoráre onorá cúndor gorí báfa sinta goríyoré soó sai. Arkanor zobinor mazé, ze zobinor niki Monno Busidong Rasidongor mazé, hás gorí oinno elakat no. Elaka ínor mazé yar age Mog ókkole dase engorí niyác dhoóñr gorí félai no fare de hodin endilla zaga. Kessú kessú zagar mazé, elakar mazé Mog hodin hañí uddúa di no fare, théng uddúa di no fare. Age añára ocánti accíl de thaimor mazé. Ehónor thaimor mazé Mog bagi ókkolor bolbala engorí barí kiyólla zai faijjé. Ruáingar fuain zedún juwan asé beggún Bangladecór mazé nuaçe fán óu zaiyóre dái faijjé. Arkanor mazé ze zagat Mog nuaccíl de asé, e zagar mazé aziya Mog bagi ókkol nuaçe fán goríyoré ítarar mastor, ítarar thuor, ítarar dase kabel kabel elómdar ókkol beggún Mog bagir mazé guli hátiyar dóri Arkanor mazé aiyóre Ruáinga koumor juwan mari farer, Ruáinga koumor femili ókkol gaib gorí feler, Ruáinga koumor femili asé de baki asé de ínoré kemp golaiyóre dase niyelto sóilto noder, honó mikkát hái maitto noder. Hattá ke murum asé de murumor uddá dase nizor dase farattú tuliyóre kemp bañdiyóre golaiyé. Ruáingaré modot goré de étalla bóli. Aziya añárar Ruáingar juwan ókkolóttu morotfuaindór mordanigi fúrai giyói niki? Arkanor zobinor mazé zan de dúne zan de táigiyé goi, ar hodún kemor mazé nuaçe fán lak lak kuthi kuthi Ruáingar morotfuain ókkol. Maiyafuain loi, zuwa kéla loi, tas kéla loi, UNHCR or mazé de asé maiyafuaindóre lagai didi sóori gorá, UN or de asé zimmadaror fúañti buwá gorai didi, ítarar kermosari gorá beçire, baade zerfuaindóre, morotfuaindóre beggúne UN or sóori gorá, endilla modarasat zuún elóm, dini elóm foijjé de asé, ítara modarasa loi thanathani gorá. Ar zuún niki honókkanor mazé hamot nái de asé, uún beggún rasta rasta boi boi gúrun kéla, tas kéla, sokka kéla, baade zeto dóilla bura ara jinis ókkol asé, iín loiyóre de asé bizir mazé fori giyé goi. Arkanor zominor mazé zai zaiyóre Ruáingar juan ókkole zan dedde, halla dedde. Tuáñrattú gairot ek fúça no uçé né? Aziya ze añárar Háfez Enayatullah sáb zibá niki Arkanor zominor mazé fura koumolla zan diyé cóhid óiye. Eleka yíanot fañs guáñgot de asé morotfuain ki fúraiyé niki? Hoilé mottor hoóde aññí hon hándanor fua sinós né? Añár baf ki accíl hoói farór né? Añára hoilla maincór fuain hoói farór né? Tuáñr dóilla begairot hándanor mazé ar nái edduári. Tuáñrar maa baf, tuáñrar soiddó guccí beggún gairot ola accíl. Hás gorí gúfi óite uor mikká hándan íinoré hoóiddiya. Tuáñrar baf dada soiddó guccí beggún hándan gairot ola hándan accíl. Éttor mazé tuáñrar baf dadar nam hoilé duniyar agagura sintó. Duniyar agagura ítarar hotáre manitó yó, ítararé dhoraitó yó, kiyólla endilla gairot ola hándan accíl dé. Gúfi óite uor mikkár juan ókkolóre hoóidde, akseriyot Búsidongor atták báin gúfi óite uor mikká. Gór hain beggún morotfuain, cótkara 95 zon morotfuain. Añár tojuruba mutabek hoóidde onoráre. Te aziya éduggún de asé morotfuain ói baade, tuáñra ki asóli morotfuain náki híjaça ókkol, híjaça sang ókkol? Tuáñrar hándanor ekká no zaiyó, tuáñrar hándan soiddó guccí beggún gom accíl né aññí zani. Ziín tuáñrar hándanottu foida óiye dé morotfuain ókkol yá kemor mazé zúrot de asó. Arkanor hóbor dóri boóri yó, Arkan azad óibolla. Hóde éçe honó sóiyi nái. Éçe hóde de asé honó zimmadari nái, hána fina thík nái, iín thík nái. Iín tuáñrar de asé giya gorí dibo niki, hándane gorí dil niki, éçe iín thík óito. Iín tuáñrar hók tuáñrattu lagedde, tuáñrar zomin tuáñrattu lagedde, étolla bóli. Tuáñra zodi tuáñrar hók olla zaiyóre Arkanor zominot tíyaiyóre tuáñrar gín beggín tuáñra thík no goillé, añára onorar maa baf duniyaittú giyé dé ítara zate aiyóre tuáñrare thík gorí dito né? Mog bagi aziya de asé lamba lamba hátiyar dóri añárar koumoré enggúri zulum gorí faredde Arkanor zominor mazé. Fura Arkanor mazé gairot añárar gín hoçé giyé goi. Bangladecór zominot niki gairot daháidde. Ezzonoré ezzone mara, ezzonoré ezzone fáthafáthi gorá, ebbáiyoré ebbáiye kúnakúni gorá, dhahañti gorá, suíla gorá, bodmaci gorá, beggín íin añára no zanidde. Arkanor zominor mazé ziín baki asé, íinoré hondilla zulum gorér, gairot ek fúça no uçé. Gairot ola morotfuain óile Mog bagi, aduya fúna Mog bagi, ahaitta Mog bagi, zodi añárar maa bóinaindóre zodi burai gorí faredde óite gile, añárar maa bóinaindór sínar uore uçí faredde óite gile, añárar maa bóinaindóre hána no di faredde óite gile, añárar maa bóinaindóre góttu niyala bilor moidanor mazé zodi buwá gorí faredde óite gile, añárar dóilla begairot morotfuain duniyar mazé tákiyóre kiyólla? Aziya hás gorí Búsidongor atták báin gúfi óite uor mikká zuún manúic asé, únore kemp golai aijjé de aziya hotó dinor. Tuáñrar egana guccí noó iín. Ítararé zulum gorédde hondilla gorí. Ítararé loitto soitto der né, faní háito der né, alsat goitto der né, hána fina háito der né, honó mikkát hotá hoito der né. Mobail faile guli maribó hoiyé oçal diyé ze, toi e matta tuáñra endilla begairot morotfuain ken moinno, hás gorí Búsidong óite gúfi óite uor mikká morotfuain. Tuáñra ki híjaça náki morotfuain? Bafi so. Hozon giyó Arkanor mazé, fura Arkanor mazé zan dibolla? Gúfi óite uor mikká fañs guáñgoré hoóidde tuáñrare. Hozon zai faijjó Arkanor mazé zan dibolla, haró fua giyó? Gairot ola maincór hándan hoódde, añár baf dada soiddó guccí eilla accíl, añárar hándan endilla, añára fólanaré fuain, añára dosonaré fuain, tuáñrar dóilla begairot ar nái. Tuáñrar hándan gom accíl dé. Tuáñrar dóilla begairotor lou sára híjaça morotfuain duniyair mazé ar honó Ruáingga koumor mazé ar honó farat, honó elakát uddúa nái. Hás gorí gúfi óite uor mikká zedún morotfuain asó, tuáñrar dóilla gairot sára morotfuain ar duniyair mazé uddúa nái. Ruáingga zator mazé nái de nái, kintu fura duniyair mazé uddúa nái. Hozon zai faijjó Arkanor mazé zan dibolla? Zibá aziya cóhid óiye, ítattu maa nái, baf nái, ítattu fuain cáin nái, ítattu ekena guccí nái. Fura tuáñra koumolla bóli, zibá Háfez Enayatullah sáb cóhid óiye, íte de asé 9 mac né 10 mac ziyól háitte, ziyól háñçi baade hozzo bizzo gorí ziyólottú súri nizor thiañ loi súri baade beçi, fuain, cáin, keén cúndor cúndor, iínor muk nosái, aziya Arkanor zobinor mazé abar giyé goi. Kiyólla giyé de, tuáñrar gulam niki náki tuáñrar goór? Arkanor mazé Ruáingga koumoré, fura Ruáingga koumoré rasta rasta gorí felaiyé de, e Mog zat híba iyé íbaré maribólla giyé de, fura Arkanoré azad goríbolla giyé de. E azad goittó zaiyóre aziya de asé fura koumolla de asé zan di felaiyé de, cóhid ói giyé de. Háli óito mor báiyain, Háfez Enayetullah sáfor hóbor fúniyóre, íbar baháduri, íbar de asé mehénnot 2016 óite e foijjonto duniya yián baade zodi arekkán aile ódde furai no faribá, tuáñra íbar histori fúnile, endilla uggwá bahádur sáñti, endilla mehénnoti sáñti, íbare kiyé faiyé de? Ó Gufi óite uor mikká fañs guwán asó de namorot ókkol, tuáñrattú hozon, tuáñrar fuain, tuáñrar 14 guccittú hozon di faijjó? Arkanor hók tuwódde. Nosol, añárar zat, añárar hándan, eilla eilla hoiyóre fohór goródde, kemor mazé foriyar háñce háñce zuródde, begairot ókkol. Háilla bínnar fuain, gaa guttóre dhoóñr óiyo, kemor mazé hoto dhoilla gorór. Arkanor mazé hozon zai faijjós, folanar hándan buli hoiyóre, dosonar hándan buli hoiyóre. Añár baforé zeilla sinto, añár maaré zeilla sinto, añár 14 guciré zeilla sinto. Tuáñraré hone sinibó? Háilla bínna morile tuáñralla inna lillah fore honikka táibo né? Arkanor hók tuwódde begairot ókkol, tuáñrar fara fañs guwáñgottú hozon zai faijjó, Arkanor hók tuwódde? Aziya añárar báiyain cóhid ódde, ítarar zagar mazé hozon zai tíyai faijjó? Arkan Rohingya Salvation Armyr fúañti duwá bazai duwá tíyaiyóre ze Mog bagi maijjé únoré maribólla hozon tíyai faijjó? Zibá niki aziya gella háilla Háfez Enayetullah sáb cóhid óiye, íba yiántu 10-15 din age maijjé fañs só zon. Endilla gella háilla cóhid óibar age fañs zon maijjé ezzone. Tar hozon maribó? Tuáñralla kurbani aró keéngorí dito hoódde? Mor zati ókkol, beci afsusor hotá.